די נושא פון שמחה האט מען נאכנישט געענדיגט, און מ'וועט מאכן א שטיקל הפסקה, כ'וועל נאכדעם אם ירצה השם ממשיך זיין, בלי נדר. יעצט אזוי ווי ס'איז חודש ניסן, וויל איך אביסל רעדן וועגן יציאת מצרים, ענינים פון אמונה. בעצם איז עס אויך שייך צו שמחה, ווייל מען קען נישט האבן קיין שמחה אז מען האט נישט קיין אמונה. אמת'ע שמחה קען נאר קומען אויב ס'האט באמת אמונה, איז ממילא דאס נישט, מען איז נישט ארויס פונעם ענין, ס'איז ווייט, ס'איז מענין לענין באותו ענין. פאר מען רעדט וועגן אמונה, איז אזוי ווי ס'איז די וואך ב' ניסן, די יארצייט פון רבי'ן רש"ב, און צדיק זה בא לבית מלוני אי אפשר שיוותר בלא לינה, איז אפאר ווערטער וועלן מיר רעדן וועגן רבי'ן רש"ב, שפעטער וועלן מיר אריבערגיין צו ענינים פון פסח. בכלל, אונז ווייסט מען דאך אז די גאנצע תכלית פונעם גלות און די גאנצע שעבוד מיט אלע ענינים איז אלץ הכנה אויף גילוי פנימיות התורה. דער אלטער רבי איז דאס מסביר אין תורה אור אין פרשת שמות און וירא אז די גאנצע גלות מצרים איז געוועזן א הכנה צו מתן תורה, זיי זענען דאך דארט נזדכך געווארן דורך די עינויים מיט די מיט די עבודה קשה, עבודת פרך, דורך גיין די אלע בירורים. די זעלבע זאך איז די גלות, די גאנצע גלות וואס איז דא, דעמאלטס איז געווען ווען נגלה דתורה איז גענוג געוועזן 210 יאר, אבער די גילוי פנימיות התורה, פון דעם דארף מען האבן אסאך מער, דערפאר איז די גלות ווערט אזוי, ציט זיך שוין אזוי לאנג, ס'איז אלץ הקדמה צו גילוי פנימיות התורה, וואס דאס איז זיין לעתיד לבוא, וואס דאס איז בעצם די גאנצע ענין פון משיח'ן, ווי דער רמב"ם זאגט, לא יעשה כל העולם אלא דעת השם בלבד, רש"י אין שיר השירים, השקני משקת פי, אז דער אייבערשטער וועט מגלה זיין טעמי תורה וצפוניה. און ווען מען זעט בהמשך די ווי די ווי די מען ווערט נענטער און נענטער צו ביאת המשיח ווי די אלע ענינים פון פנימיות התורה ווערן מערער און מערער נתגלה. איז ס'נישט קיין סתירה פון איינער צו די ירידת הדורות פון די צווייטער זייט זעט מען א גילויים אין פנימיות התורה. איז באופן כללי קען מען עס צוטיילן אויף פיר שלבים, פיר חלקים. ביז אין ארי הקדוש איז געווען די ענינים קבלה, מען האט נישט געהאט קיין הבנה אין די אלע ענינים, ס'איז געווען אזוי ווי אזוי כשמו כן הוא קבלה, מען האט מקבל געווען, ס'איז געווען מער בדרך אמונה. איך וועל נישט זאגן א נקודה, ס'איז דא די אלע זאכן קען מען מסביר זיין באריכות, אבער נישט פשוט איך וויל נאר בקיצור רעדן זייער בקיצור נאר די נקודה. שפעטער איז געקומען נאכן נאכן אר"י הקדוש האט מען אנגעהויבן צו פארשטיין, אר"י הקדוש האט מסביר געווען, ביז דער אר"י הקדוש האט האט מען נישט געוואוסט קיין פשט כמעט אין זוהר, מען האט נישט פארשטאנען דעם זוהר, אר"י הקדוש האט מגלה געווען די אלע ענינים, דעמאלטס האט מען אנגעהויבן צו פארשטיין די אלע זאכן. אבער דאס איז נישט געווען פארשטאנדיג מיטן נפש הבהמי, דאס דארף האבן א העכערע נשמה, נשמה, די נפש אלוקית האט פארשטאנען. דערפאר איז דא די אלע הקדמות, דעם חיים וויטאל, די אלע הגבלות, דארף מען לערנען פנימיות התורה, דארף מען האבן די אלע זאכן, ווי דער רבי חיים וויטאל איז מאריך באריכות, צוואנציג זאכן אין סור מרע, און צוואנציג אין עשה טוב, און נאך זאכן, נישט יעדער איינער איז געווען שייך צו דעם, און דער רבי חיים וויטאל זאגט בפירוש, נאך א לשון דארט אין חיים וויטאל, אין ספק שהדברים האלה לא יובנו בעיון אנושי. חומרי. מיט שכל קען מען דאס נישט פארשטיין, ס'איז העכער נשמה ענינים. שפעטער איז געקומען דער אלטער רבי און ער האט אראפגעטראגן די זאכן אויף הבנה והשגה, אפילו פארן נפש הבהמי, מען קען לערנען, מען פארשטייט, הסברים מיט משלים, דאס איז א נייער גילוי אין פנימיות התורה. איז איינס געווען ביזן ארי געווען אמונה, שפעטער פון ארי איז געווארן פארשטאנדיג אבער נאר מיט נפש אלוקית. אלטער רבי האט מסביר געווען מיט משלים, אזוי מיין יעדער איינער וואס לערנט ווייסט, צו רעכט אלוקה, געבן משלים מיט דוגמאות פון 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 פונעם אדם שלמטה, און מען האט אנגעהויבן צו פארשטיין, מען פארשטייט. דאס איז אויך די סיבה וואס אסאך פרעגן אז צו פנימיות התורה דארף מען מאכן אסאך הקדמה מיט אזוי ווי רבי חיים וויטאל שרייבט, איז דאס איז נישט שייך ביי חסידות, ווייל קבלה דארף איז פאר נפש אלוקית, דארף מען האבן דארף מען האבן א נשמה, דארף מען האבן א נפש אלוקית, אבער אויב נאכדעם וואס דער אלטער רבי האט עס אראפגעטראגן אין הבנה והשגה, איז קען מען עס פארשטיין יעדער איינער מיטן שכל, דער אלטער רבי האט עס אראפגעטראגן. זיין הבנה והשגה. אבער הבנה והשגה איז אויך דא צוויי וועגן. פון הבנה והשגה, טאקע מיט נפש הבהמי, שכל האנושי, אבער ס'איז נישט ממש אזוי ווי נגלה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אזוי, דער אבן הבוחן איינער פארשטייט א זאך גוט, ער קען עס זאגן מיט זיין אייגענע אותיות. איינער חזר'ט איבער א בלאט גמרא און ער זאגט וואס שטייט דארט מיט די לשון פון די גמרא איז נאכנישט קיין ראיה אז באמת פארשטייט ער עס. יעדע זאך איז אזוי, אז די מענטש פארשטייט באמת דארף ער נישט האבן דעם לשון הרב, ער האט אייגענע אותיות ווייל ער האט די סברה, ער האט די שכל, ער האט דעם ענין, און ער קען בייטן די אותיות. אז א מענטש האט נישט באמת די הבנה, מוז ער זיין א גאנצע צייט צוגעבינדן צו די אותיות הרב, און דאס קען ער איבערזאגן, ער פארשטייט עס, אבער עס פעלט אן הבנה. אויב מיר האבן באמת הבנה, אויב מען האט באמת הבנה, איז מען נישט געבינדן צו אותיות הרב. און דאס האט אויפגעטון דער רבי רשב. דער רבי רשב איז געווארן לימוד חסידות, ווער עס לערנט דעם רבינ'ס רשב'ס מאמרים, ס'איז פשוט א תענוג צו לערנען דאס, יעדע זאך איז מוסבר, יעדער מאמר איז א בנין. ליקוטי תורה לערנען און רבי'ן רשב'ס מאמרים לערנען איז אינו דומה כלל וכלל. פשוט פארשטאנדיג, דער רבי רשב האט מסביר געווען יעדע זאך, אזוי ווי מ'האט אים טאקע גערופן דער רמב"ם פון חסידות, לשון צחה וברורה, יעדער ווארט, יעדער מאמר איז קלאר. פארשטייט זיך אז מ'דארף קענען, מ'דארף וויסן ווי צו לערנען, אבער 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 אז מ'קען אז מ'קען די שפראך און מ'קען די מושגים, איז פשוט זייער געשמאק צו לערנען, מ'קען פארשטיין ממש אזוי ווי מ'לערנט א בלאט גמרא, מ'קען יעדע זאך מסביר זיין מיט די אייגענע אותיות, דאס איז א נייע שלב אין פנימיות התורה, ווייל פנימיות התורה דארף דאך אראפקומען אין וועלט, דאס דארף זיין לעתיד לבוא, לעתיד זיין ונבאו בניכם ובנותיכם, אלע אידן וועלן זיין העכסטע מדריגות, ס'וועט נישט זיין עפעס כאילו א דבר נוסף, פאר מען מסביר אויך אז דער רמב"ם זאגט אז א נביא דארף דארף פארלירן אלע זיינע חושים ביז ער קען מקבל זיין נבואה, פארוואס? ווייל א מענטש איז נישט קיין כלי אויף נבואה, משה רבינו איז געווען א כלי, ער איז געבליבן אזוי ווי ס'איז פנים אל פנים דיברם כדבר איש אל רעהו, ווי שטייט דארט אין פסוק, דער רמב"ם מסביר דארטן פיר חילוקים דא פון משה רבינו ביז אנדערע נביאים, פארוואס? ווייל משה רבינו איז געווען א כלי אויף די אלע זאכן, לעתיד לבוא וועלן אלע אידן זיין כלי, מ'וועט פארשטיין, ס'וועט זיין אזוי ווי ס'איז דא א לשון אלוקית בפשיטות, וראו כל בשר, דער בשר אליין פארשטיין, נישט נאר ווייל ס'וועט זיין נגלה כבוד הוויה פון אויבן, נאר פשוט מצד המטה וועט מען פארשטיין, ס'וועט ווערן אזא דבר פשוט אז מיטן שכל האנושי קען מען פארשטיין די אלע זאכן. און דאס איז געגאנגען בהדרגה, איז קודם איז געוועזן אמונה, שפעטער איז געווארן שכל פון נפש אלוקית, שפעטער איז געווארן שכל פון נפש הבהמי, און אין דעם גופא איז געווארן א נייער שלב, און דאס איז דער רבי רשב מחדש געוועזן, אויך איז געווארן די ישיבה תומכי תמימים האט דער רבי רשב מחדש געווען, מען האט געלערנט אזוי ווי ס'איז, מען האט געווען, געווארן מבחנים, מען פרעגט שאלות מיט שיעורים, מען געבט שיעורים, אזוי ווי אזוי ווי מען לערנט נגלה, דאס איז נישט געווען ביזן רבי'ן רשב, און דאס איז א גרויסער חידוש, דאס איז נאך א שלב אין גילוי פנימיות התורה אלס הכנה צו לעתיד לבוא בביאת משיח. שוין, דאס איז בקשר צו ב' ניסן. יעצט צו מיר צוגיין צו פסח, איז אזוי, בכלל שטייט פארהאן דריי יום טובים, דער סדר איז פסח, שבועות, סוכות, דאס איז דער סדר. ס'איז דא אמונה, נאכדעם פארהאן תורה, פארהאן די מצוות. ערשט דארף מען אמונה, מיט דעם הייבט זיך עס אן. איך וועל באלד מפרט זיין. שפעטער איז דא תורה, וואס דארף מען טון? אז מען האט נישט קיין אמונה איז דאך נישטא קיין תורה, יא? קודם איז דא אמונה, שפעטער איז דא תורה, וואס דארף מען טון? תורה זאגט וואס צו טון, מצוות. איז פסח איז אמונה, שבועות איז תורה, און סוכות איז מצוות. דאס איז דער סדר, סדר פון יום טוב. ס'דא אין די גמרא חגיגה דארטן לגבי בל תאחר, על כל פנים דאס איז דער סדר, פסח שבועות סוכות. איז פסח ענינו אמונה. באקאנט שטייט אין זוהר, מצה האט אנגערופן מיכלא דמהימנותא, אמונה. מיר האבן פארהאן אין חזל, מכילתא. אידן זענען אויסגעלייזט געווארן בזכות אמונה. איז וואס איז טייטש אמונה? וואס איז טייטש אמונה? וואס איז די גדר פון אמונה? איז נישט אזוי פשוט. ס'איז איינע פון די, ס'איז די, ס'איז די עיקר, עיקר, עיקר יסוד פונעם דת. דער רמב"ם זאגט אין הלכות קרישמע אנפאנג, אז די ערשטע זאך איז קרישמע, וואס איז דארט דא ליחדו, לאהבה, ליראה, און, און, און דאס איז די עיקר און די יסוד פון אלץ. דער רמב"ן שרייבט אז דער בה"ג, ס'איז דא א גרויסער ויכוח אין די ראשונים צו אמונה איז אין כלל פון די תרי"ג מצוות צו נישט. דער רמב"ם האלט א יא. האלט א יא. דער בה"ג רעכנט נישט אמונה צווישן די מצוות. ס'איז נישט אין כלל פון תרי"ג מצוות. איז דער רמב"ן מסביר פארוואס. ווייל דאס איז די יסוד. דאס איז נישט קיין, דאס איז נאך פאר די מצוות. אז א איד דארף זיך קודם גלייבן, יא, ער גלייבט ס'איז דא א באשעפער, נאכדעם פאלן מצוות. דאס הייסט, דאס וואס מען רעכנט אים נישט, דאס איז מצד די מעלה זיינע, דאס איז דאך די אלף, אלף, פאר אלץ איז דא אמונה. יעצט אזוי. ס'איז דא א לשון פון רמב"ן אין תורת אדם צום סוף איז דא א בריוו וואס ער האט געשריבן פארן זון, ער קומט דא אויף ארץ ישראל, ער זאגט דארט וואס ער חורבן דא איז דא אין ארץ ישראל, זאגט ער דא פארהאן דארט א לשון כל המקודש מחבירו חרוב מחבירו. די ענין פון אמונה, דאס איז די יסוד פון די גאנצע אידישקייט. און מ'איז מהדר אין מצוות און מעשיות, און ברוך השם אידן היינט זענען מדקדק, און מ'קויפט טייערע תפילין, מהודר'דיגע, און א מזוזה, מצות, יעדער, אמאל האט מען געגעסן מצות שמירה, יחידי סגולה, היינט ברוך השם, אלע אידן קויפן מצות שמירה, די בעסטע מצות, די טייערסטע מצות, מיר אידן זענען גרייט צו באצאלן, מ'איז מהדר מיט אלע חומרות, אלע אלע ענינים, מיט ד' מינים, מ'קויפט טייערע ד' מינים, און אין ענין פון אמונה, דאס איז די יסוד פון אלץ, און מוזן, אין דעם דארף מען נישט משקיע זיין, דאס איז פשוט. עס איז גארנישט אזוי פשוט. די ענין פון אמונה איז גארנישט אזוי פשוט. כדי מען זאל האבן אמונה דארף מען אויך משקיע זיין. עס בכלל, קודם כל בכלל, איז פאראן דריי סארטן אמונה. פאראן אמונה, איך וועל דאס אנרופן למעלה מטעם ודעת, טעם ודעת און למטה מטעם ודעת. פאראן אמונה וואס איז געווען אמאל ביי די ראשונים וואס די חוקרים, אזוי ווי דער סעדיה גאון מיטן רמב"ם, די חובת הלבבות, בדרך החקירה. די שיטה האבן גדולי ישראל מבטל געווען. ס'איז דא, איך קען נישט יעצט מאריך זיין, אבער אלע גדולי ישראל זענען נישט געווען קיין, קיינער נישט וואס האט געהאלטן אז מען דארף היינט לערנען חקירה, אדרבה פארקערט, מען האט עס שולל געווען בתכלית השלילה. אבער ביז אין רמב"ם, ביז ביז ס'איז געקומען פאר דער אר"י הקדוש, דער בני יששכר שרייבט אויף א פלאץ אז נאכדעם וואס ס'איז נתגלה געווארן קבלה, טאר מען נישט קוקן די ספרים בכלל, נאכן אר"י הקדוש האט עס שולל געווען. דאס איז על פי טעם ודעת. מיט שכל, מען חקר'ט, מיט שכל, מען קומט צו אז פארהאן א בורא עולם. אזוי ווי ס'דא די אלע ספרים פון דעם סעדיה גאון, פון דעם מורה, מיטן שער היחוד און נאך ספרים, פון רבי חסדאי, ס'דא אסאך ספרים איבער. יוסף יעבץ איז ארויס זייער שארף קעגן די גאנצע שיטה, ס'איז דא, ס'איז דא א ספר אור החיים, הגהות פון בני יששכר איז דא מעיין גנים אויף דעם, שארף פייער קעגן דעם. אבער עס איז געווען א שיטה ביי גדולי ישראל איז א שיטה געווען. אנדערע ראשונים האבן געהאלטן מ'איז נישט יוצא מצות אמונה נאר אזוי. דאס איז טעם ודעת. נאכן פארהאנדלען בקבלה. דאס הייסט למטה מטעם ודעת. כ'האב נישט געחקר'ט, כ'האב נישט מברר געווען, כ'האב מקבל געווען די עלטערן. כ'האב עס נישט בודק געווען, נאר אזוי געזאגט און גלייב, און מ'נעמט עס אן. דאס איז נישט על פי שכל. ס'איז נישט ממש למטה, באלד וועל איך דאס מער מסביר זיין, ס'וועט נישט זיין היינט מסתם נישט זיין די אנדערע מאל, אבער דאס לכאורה דאס איז באופן כללי קען מען דאס רופן למטה מטעם ודעת. באופן כללי. נאר פאראן אמונה וואס רופט זיך למעלה מטעם ודעת. דאס איז אמונה מצד הנשמה, דאס איז די אמת'ע אמונה וואס דאס האט יעדער איד, דאס איז דא אין די נשמה, די נשמה מצד עצמה, די נשמה דארף נישט קיין ראיות, נישט על פי שכל, ער דארף נישט מקבל זיין דאס פון קיינעם, וויבאלד א איד איז א חלק אלוקי ממעל. דער אייבערשטער דארף א ראיה אז עס איז דא אן אייבערשטער? דער נשמה דארף אויך נישט קיין ראיה, ער איז א חלק פונעם אייבערשטן, וואס דארף ער א ראיה? דער אייבערשטער דארף נישט קיין ראיה, דארף נשמה אויך נישט קיין ראיה, ס'איז א פשוט'ע זאך. און דא איז אויך פארהאן דרגות אבער פון באופן כללי איז אזוי. פארהאן דריי אופני אמונה. פארהאן מצד הנשמה, דאס איז די אמת'ע אמונה, די טיפסטע אמונה. און פארהאן מצד השכל, חקירה, און פארהאן מצד הקבלה. דאס איז די אופני אמונה. אבער ווי וועלכע אמונה מ'זאל נישט רעדן, אין אמונה דארף מען הארעווען, אפילו די אמונה, מ'רעדט שוין נישט פון די אמונה וואס איז על פי חקירה, איז עס א גאנצע תורה, מ'דארף לערנען. די אמונה מצד הנשמה דארף מען מגלה זיין די נשמה. די אפילו מ'רעדט פון די אמונה וואס איז קבלה, דאס איז נישט גענוג א טרוקענע קבלה, דאס דארף זיין באופן פנימי. דאס הייסט, כדי די אמונה זאל פועל'ן אויפן חיי יום יום, אז א מענטש זאל זיך פירן על פי אמונה, דאס איז א ארבעט, אויף דעם דארף מען הארעווען. ס'איז דא דער ווארט פון של"ה הקדוש, זה קלי ואנוהו, אלקי אבי ורוממני, דער של"ה שרייבט דאס אין אנפאנג עשרה מאמרות, פון דארט אין ערשטן חלק פון של"ה פון עשרה מאמרות, ערשטן פרק, מיט דעם פאנגט ער אן, ברענגט ער דעם ווארט פון זה קלי ואנוהו אלקי אבי ורוממני. ער זאגט אויב ס'איז זה קלי, זה טייטש מראה באצבעו ואומר זה, ער ווייזט מיט די פינגער, ער ווייזט. דעמאלטס ואנוהו, אנוהו צוויי ווערטער, אני והוא, און דאס איז איין ווארט, ווער איך איינס מיט אים, ס'איז מיין א זאך. אויב ס'איז אלקי אבי, כ'האב מקבל געווען בקבלה, דעמאלטס איז רוממני, דאס איז ברוממות, ס'איז ווייט פון אים. ס'איז נישט איך. יעצט די של"ה רעדט דאס פון דרך החקירה. כאטש איז די של"ה געווען א מקובל און ער איז שוין געווען נאכן ר"י, מ'האט נישט געהאלטן שוין דעמאלטס פון דרך הקבלה, אבער ער זאגט אז דאס דארף אויכעט זיין, וועלן מיר נאך וועגן דעם רעדן בלי נדר, אבער על כל פנים דאס שטייט אין של"ה, די עיקר וואס איז נוגע יעצט איז דער ווארט, אז כדי זאל זיין זה קלי ואנוהו, דאס איז נאר אויב ס'איז זה, דארף זיין זה, און מ'דארף נישט נעמען קיין גרויסע לומדות, ס'איז א פשוט'ע זאך, יעדע זאך וואס א מענטש, א ידיעה, מקיף'דיגע ידיעה, פועל'ט נישט אויפן לעבן באופן פנימי, יעדע זאך אזוי, א מענטש האט געהערט עפעס איז געשען, אבער א מענטש איז דארט געווען בשעת מעשה, דאס איז שמים וארץ. גיב א דוגמא פון היינט, ליידער עס איז געווען די לעצטערע יארן איז געווען אסאך פון די אלע מיט די אראבער מיט די אלע מעשות איז געווען מענטשן וואס זענען דארט געווען בשעת מעשה, זענען געווען אויף דעם אוטובוס ווי מען האט געפלאצט א באמבע אבער אנדערע פלעצער, גענומען חדשים און אמאל יארן, זיי האבן געדארפט האבן פסיכאלאגן מיט מעשות ביז מען האט ארויסגענומען פון זיי דעם פחד און די גאנצע טראומא וואס זיי האבן דורכגעגאנגען. אנדערע הונדערטער און טויזנטער מענטשן האבן אלע געוואוסט פון די נייעס, יעדער ווייסט, אבער נישט דארט געווען. ער געהערט און מען האט געגעבן שלאק רעכטס און מען גייט ווייטער, גענדיגט. אז מען זעט דאס און מען איז דארט, מען לעבט דאס איבער, בלייבט דאס א רושם טיף טיף אין נפש. ביי א גוטע זאך איז אויך אזוי, יעדע זאך איז אזוי, א מקיף'דיגע ידיעה פועל'ט נישט אויף מענטשן. כדי א ידיעה זאל האבן א פעולה בנוגע למעשה, דאס אז א איד זאל זיך פירן לויט די אמונה, אויף דעם מוז מען הארעווען, דאס מוז זיין באופן פנימי. עס פעלט. דו גלייבסט? אוודאי. פארוואס גלייבסטו? איך ווייס פארוואס. ער האט געלערנט אין חדר און מ'האט אים אויסגעזאגט און פערטיג. האסט אמאל געטון עפעס וועגן דעם? האסט געהארעוועט אויף דעם? געטראכט אויף דעם? ניין. וואס דארף איך טראכטן? עס איז פשוט און פערטיג. אבער דאס בלייבט מקיף. אזא זאך איז טאקע זייער וויכטיג, דאס איז א, אבער דאס איז גוט פאר השכלה. אויב א מענטש איז נישט הארעווען, איז אלע דריי אופנים איז דא צו הארעווען. ס'איז נישט ווי מען מיינט. ביי ביי די די וואס זענען נישט, איך מיין נישט די פרומע וועלט, זיי זיי קוקן אן די פרומע אידן אזוי ווי עפעס פאנאטישע, ער האט גלייבן, וואס וואס גלייבסטו? ער גלייבט. קאפ אין וואנט. זיי זענען די ראציאנאלע מענטשן, זיי זענען מציאות'דיג, און זיי סתם גלייבט בלינדערהייט. דאס איז א שקר מוחלט, ווייל ס'איז פונקט פארקערט, ווייל די אמונה קען מען אויפווייזן שווארץ אויף ווייס, און אפילו די, מען רעדט פון די אמונה פון קבלה, דאס דארף מען אויך לערנען, דאס איז נישט פשוט, אדער דעם דא הוכחות מיט זאכן, דאס איז א גאנצע תורה. יעדע אופן פון אמונה, מען האט גערעדט פון דריי אופנים, דאס איז באופן כללי, אבער יעדער אופן ווי זאל נישט זיין, מען דארף הארעווען, כדי א איד זאל לעבן די אמונה דארף מען הארעווען, דאס איז בעצם די גמרא גנבא אפום תרתי רחמנא קריא. איז די אלטער רבי איז געווען האט געלייגט די גאנצע דגוש אויף דעם, דארף מען התבוננות מיט, אבער אפילו נישט לויטן אלטן רבי'ן, ס'איז דא וואס די וועלט טייטשט, וואס שטייט אין די סלאנימער ספרים, שטייט נשאת ונתת באמונה, די וועלט טייטשט אמונה, פשוט נישט נארן מענטשן, נישט משיג גבול זיין, ער טייטשט באמונה אז מ'דארף הארעווען אויף די אמונה, נשאת ונתת באמונה, דארפסט נושא ונותן זיין די אמונה, נישט סתם גלייבסט, וואס הייסט גלייבסט? נשאת ונתת באמונה. ורעה אמונה שטייט, רעה, מ'דארף פאשענען די אמונה, מ'דארף הארעווען אויף דעם. דאס איז נישט פון זיך אליינס. כדי די אמונה זאל זיין באופן פנימי, דארף מען דארף מען ארבעטן. איז אזוי ווי פסח איז פארבונדן מיט אמונה, מיכלא דמהימנותא, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די גאנצע כלל ישראל, וואס איז די לידה פון עם ישראל, דער פסוק אין יחזקאל, די מהר"ל איז מאריך באריכות אין דעם, אז דאס איז געווען די לידה פון עם ישראל, און דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן מיט אמונה. איז יעצט איז דער זמן צו רעדן וועגן דעם, און בעזרת השם מ'וועט די אנדערע וואך ממשיך זיין. דאס איז געווען נאר א התחלה, די צייט איז קורץ, צו די אנדערע וואך אם ירצה השם ממשיך זיין.